Sayyidina Muhammad bin Ali Ba'alawi memang dikenal sebagai Al-Faqih Al-Muqaddam. Kalau kita lihat dari kalimatnya Al-Faqih, orang yang faham. Faqih di sini bukan hanya alim, ya, tapi faham tentang ilmu zahir, ilmu batin, kemudian faham tentang bagaimana menjadikan masyarakat ini masyarakat yang diridhoi oleh Allah, sehingga beliaulah yang membawa raya bendera Thariqah Al-Ba'alawi. Sebelumnya orang-orang hebat, sebelum beliau orang-orang hebat seperti Imam Ali Khalid Qasam dan seterusnya. Tapi ketika Faqihil Muqaddam, beliau ada nuansa yang baru, merubah hal-hal yang belum dilakukan oleh nenek moyangnya. Beliau merubah cara dakwah, merubah cara suluk jalan ke Allah Subhanahu wa taala dengan membuat Thariqah Al-Ba'alawi. Ini Al-Faqihil Muqaddam, dan merubah cara dakwah dengan memotong, memecahkan pedang, sehingga yang dulunya semua membawa pedang tapi dipecahkan pedang oleh beliau dan ditaruh. Mulai saat ini tidak ada yang membawa pedang. Jihad kita dakwah ilallah. Itu Al-Faqih, sehingga beliau memahami apa yang perlu dilakukan oleh umat di zamannya itu. Beliau membuat hal yang baru yang sebelumnya belum dilakukan oleh kakek-kakeknya yang mulia. Maka dari situlah, dari lautan ilmu yang Allah berikan kepada beliau, dari keistiqomahan yang istimewa yang Allah berikan kepada beliau, dari maqam yang sangat tinggi, dari kewalian yang Allah berikan kepada beliau, dan wawasan yang sangat luas sehingga bisa mencakup semuanya. Karena zaman beliau itu sudah hampir ada fitnah. Penguasa sudah dihasut oleh orang-orang sehingga mau memerangi Faqihil Muqaddam. Karena pengikutnya banyak, yang cinta kepada beliau banyak. Di saat itu nggak ada senjata kecuali sama-sama bawa pedang. Jadi masyarakat dan penguasa nggak ada bedanya senjatanya, sama-sama pedang. Lain sama sekarang, pemerintah membawa senjata berapi, masyarakat bawa pisau dan pedang. Saat itu sama, sehingga siapa yang terbanyak dia rawan untuk mengkudeta. Mulailah difitnah penguasa, dan Faqihil Muqaddam adrak, memahami hal itu, sehingga dipecahlah pedangnya dan tidak boleh ada yang membawa pedang. Maka penguasa melihat, kalau emang tujuannya ingin jadi penguasa, nggak mungkin dia nggak bawa pedang. Maka ini fitnah. Ini fitnah. Semakin hebatlah makamnya Faqihil Muqaddam, dan semakin banyak pengikutnya Faqihil Muqaddam. Beliau salah satu aulia yang sangat ditokohkan di kalangan Al-Ba'alawi, di kalangan habaib. Sehingga di Abi Abdurrahman As-Saggaf yang dijuluki Muqaddam Tsani, beliau mengatakan, ma ufaddilu ala faqih ahadun minal awliya. Saya tidak berani mengutamakan wali siapapun di atas Faqihil Muqaddam. So, kalimat yang begitu indah. Saya tidak berani mengutamakan siapapun di atas Faqihil Muqaddam, kecuali sahabat dan tabi'in yang Nabi menyatakan kemuliaannya, seperti Uwais Al-Qarani. Selain sahabat, dia takdimnya sahabat. Selain tabi'in yang Nabi ucapkan keistimewaan seperti Uwais Al-Qarani, aulia manapun dan siapapun, saya tidak berani mengatakan lebih afdal dari Faqih. Kalimat indah. Bukan dia katakan Faqih lebih afdal dari semua aulia, la. Saya tidak berani mengatakan ada wali yang lebih afdal dari Faqih. Masya Allah, mantik yang begitu indah. Memang Faqihil Muqaddam mengatakan, salah satu ucapannya, ana fil aulia ka Muhammad fil anbiya. Allahu Akbar. Saya di kalangan aulia seperti Nabi Muhammad di kalangan para nabi. Allah sallallahu alaihi wasallam. Sangat hebat keistimewaan Faqihil Muqaddam, sangat agung keistimewaan Faqihil Muqaddam, tidak bisa diceritakan dalam majelis yang singkat ini. Cukup beliau mendapat julukan Faqihil Muqaddam. Muqaddam itu yang terdahulu. Kemudian beliau punya keturunan awil ghuyul, keturunan sampai Muhammad Maulad Dawileh. Sayyidina Muhammad Maulad Dawileh mempunyai anak namanya Abdurrahman As-Saggaf. Ini yang dijuluki dengan Al-Muqaddam Tsani.
cucu, anak cucu dari Faqihil Muqaddam. Kenapa dikatakan Muqaddam Tsani? Karena Al-Habib Abdurrahman As-Saggaf ada hal yang hebat yang beliau lakukan di zamannya, ya. Jadi katakan maka beliau dijuluki As-Saqaf. As-Saqaf itu dari sagaf. Sagaf itu atap. Jadi makamnya Habib Abdurrahman As-Saqaf itu menutupi semua makam aulia di zamannya. Jadi seakan-akan semua makam aulia di bawah makam beliau. As-Saqaf sebagai sagaf atap, ya. Cukup menjadi keagungan Habib Abdurrahman As-Saggaf. Putranya 13 semuanya agtab, semuanya aulia gutub. Di antaranya Sayyidina Umar Muhdar, Abu Bakar Sakran, dan para aulia yang lain. Semuanya gutub. Al-Habib Abdurrahman As-Saggaf dari amalnya, beliau istiqamah menghatamkan Quran dari subuh sampai maghrib 4 kali hatam Quran, maghrib sampai subuh 4 kali hatam Quran. Sehari semalam 8 kali hatam Al-Quran. Masyaallah, radhiyallahu taala anhu warḍah. Ini barakatul waqt. Kalau menurut akal enggak masuk akal, ya. Tapi ini barakatul waqt. Ini yang dinamakan barakatul waqt. Orang yang istiqamah membaca Quran, Allah beri berkah. Waktu yang singkat bisa dia berhasil membaca Quran sekian kali. Walakul hal, di samping amal-amal ibadah yang lain, maka beliau dijuluki Al-Muqaddam Tsani Abdurrahman Al-Habib Abdurrahman As-Saggaf. Nafa'an Allah, mudah-mudahan Allah beri manfaat kepada kita. Amin. Dengan kedudukan mereka dan amal mereka dan kesolehan mereka. Al-Habib Abdurrahman As-Saggaf ini pernah ada cerita, suatu saat putranya Sayyidina Umar Muhdar disuruh mijit kakinya. Dilihat warna kakinya itu di malam itu enggak seperti biasanya, seperti ada warna za'faran gitu. Dan baunya harum luar biasa. Kemudian Sayyidina Umar tanya, ya abati, wa ayahku, ini bau harum, apa ini? Kita pernah mencium bau minyak wangi seharum ini. Dan ini kuning, kulit Anda enggak seperti biasanya sekuning ini, seperti dilapisi, dioleskan za'faran. Habib Abdurrahman As-Saggaf dengan tawaduknya beliau mengatakan, ya waladi, wahai anakku, baru saja saya diizinkan oleh Allah untuk masuk ke surga. Karamah, saya diizinkan masuk surga. Warna kuning ini warna rumput surga. Dan bau harum ini bau rumput surga. Bau rumputnya seperti itu. Bagaimana bau rumahnya, bagaimana bau kamarnya, bau kebunnya, bau bidadarinya. Masya Allah. Kemudian setelah cerita itu menangislah Habib Abdurrahman As-Saggaf. Tangisan yang sangat dahsyat. Si anak, ya abati, Anda menangisi apa? Ini karamah. Anda masih hidup, diizinkan oleh Allah masuk surga. Mestinya ini disyukuri, bukan ditangisi. Lihat, sehebat beliau masih tetap takut sama Allah Subhanahu wa ta'ala. Beliau mengatakan, ya waladi, saya takut waktu hidup dimasukkan surga, tapi setelah mati saya masuk neraka. Subhanallah, ya, tawadhu. Tetap takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini adalah Habib Abdurrahman As-Saggaf, kakek daripada rata-rata para habaib yang ada sekarang. Bicara tentang aulia as-salihin, hendaknya kita bicara tentang akhlak mereka. Kita bicara tentang ibadah mereka. Bolehlah bicara karomah mereka yang bisa diambil hikmahnya. Tentang perkara makam, maka tidak pantas untuk kita berbicara tentang makom mereka. Karena yang boleh berbicara tentang makam, orang yang di atas mereka. Baru tahu makom mereka. Awam seperti saya dan Anda tidak pantas berbicara makom wali manapun. Apalagi
Jika membanding-bandingkan ini makomnya lebih tinggi dari ini lebih tinggi dari ini, la, ini sudah kurang adab dan kurang ajar. Seakan-akan kita yang memberi makom itu, atau kita diberitahu oleh Allah makom ini lebih tinggi dari makom ini. La. Kalau udah bicara makom, udah itu Allah yang maha tahu, bukan tugas kita berbicara makom. Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam dikatakan situ bin Ali, beliau adalah Muhammad bin Ali, namanya Muhammad bin Ali Al-Faqih Al-Muqaddam. Diberi julukan Al-Faqih Muqaddam karena beliau di zamannya merupakan seseorang yang menguasai ilmu fikih zahir dan batin, sehingga orang alim yang dikedepankan, yang diagungkan itu Muqaddam. Itu menjadi julukan beliau, Sayyidina Muhammad bin Ali Ba'alawi. Memang ibadah beliau luar biasa. Mulai kecil beliau dididik dari seorang ayah dan ibu yang mulia, yang istimewa, yang agung. Kemudian dididik oleh guru-guru beliau yang mulia, yang istimewa, yang agung. Sehingga dan perjuangan mujahadah beliau begitu agung dan istimewa, luar biasa. Maka pantaslah beliau menjadi seorang yang agung dan istimewa. Orang tua, ayah ibu yang istimewa, guru-guru yang istimewa, lingkungannya istimewa, dan mujahadahnya istimewa. Lengkap. Maka jadilah beliau orang yang istimewa. Ma ya'ti kullu syai'in balash. Enggak ada yang datang cuma-cuma, itu enggak ada. Apalagi hal yang mahal, yang agung, datang dengan penuh pengorbanan, datang dengan penuh usaha yang luar biasa. Baik. Al-Faqih Al-Muqaddam dinyatakan beliau setiap hari termasuk salah satu zikirnya la ilaha illallah 100.000 kali. Muhammadur Rasulullah 100.000 kali. Bersolawat kepada Nabi 100.000 kali. Wah, ibadah luar biasa. Belum lagi sholatnya, belum lagi Qur'annya, belum lagi dakwahnya. Beliau hidupnya untuk dakwah ilallah. Dan beliaulah yang merubah cara dakwah. Di zaman beliau, orang masih banyak membawa pedang. Di mana orang bawa pedang, bawa senjata. Tapi beliau merubah dakwah sekarang bukan dengan senjata, dakwah sekarang dengan ilmu. Beliau patahkan pedang dan dilarang semua santrinya, pencintanya membawa senjata. Mulai saat itu tersebarlah dakwah ilallah. Karena itu anak cucu Faqih Al-Muqaddam kalau mau dakwah bukan dengan senjata, dakwah dengan ilmu dan ibadah. Sedekah beliau luar biasa. Setiap hari beliau sedekah kurma, karena makanan pokoknya di saat itu kurma. Kurma mungkin berapa kintal itu ya, 1 drim gitu setiap hari. Setiap hari, karena beliau kaya. Setiap hari beliau sedekah kurma. Anggaplah kurang lebih 2 kintal gitu tiap hari. Cinta Allah di hati beliau sangat hebat sekali. Sehingga suatu saat beliau berjalan ke tempat khalwah. Beliau punya tempat khalwah, goa di salah satu pegunungan di Tarim. Sampai sekarang itu masih ada tempat khalwah beliau. Khalwah artinya menyendiri dari dunia ini hanya bersama Allah Subhanahu wa taala. Ketika beliau berjalan ke tempat khalwah, di tengah jalan cinta Allah menguasai hatinya. Keagungan Allah menguasai hatinya sehingga tidak kuasa lisan beliau mengucapkan la ilaha illallah di tengah lautan padang pasir, di samping bebatuan dan pohon-pohonan. Di saat itu putra beliau Al-Habib Alwi Al-Ghuyur bin Faqih Al-Muqaddam mengikuti beliau dari belakang dan beliau enggak tahu. Ini menunjukkan ya,
Wali sehebat apapun tidak tahu semua hal. Faqih Muqaddam luar biasa makamnya. Tapi saat itu Allah tidak memberitahu bahwa anaknya ikut, maka beliau nggak tahu. Dan itu bukan suatu kekurangan. Nabi pun banyak yang nggak tahu, yang tidak Allah kasih tahu. Tidak ada yang tahu secara menyeluruhnya hal yang gaib kecuali Allah. La ya'lamul ghaiba illallah. Al-ghaib secara menyeluruh. Baik. Ketika beliau membaca la ilaha illallah, dikatakan seluruh yang ada di sekitar beliau, baik itu batu, tanah, pohon, semuanya ikut berzikir la ilaha illallah. Diizinkan oleh Allah untuk berzikir la ilaha illallah. Semuanya, batu la ilaha illallah, pohon la ilaha illallah, tanah la ilaha illallah, sehingga Al-Habib Al-Ghuyur melihat suasana begitu dahsyat, semuanya membaca la ilaha illallah, batu la ilaha illallah, jatuh pingsan. Masyaallah. Al-Faqih Al-Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi. Maqam beliau sangatlah tinggi sekali sehingga beliau tahaddusan bin ni'mah, diriwayatkan beliau berkata, ana fil awliya ka Muhammad fil anbiya. Saya dengan para wali Allah, kedudukan saya dengan para wali Allah yang lain seperti kedudukan Nabi Muhammad di hadapan para nabi Allah. Seperti halnya Nabi Muhammad Sayyidul Anbiya, pemimpin para nabi dan rasul, demikian juga Sayyidul Faqihil Muqaddam. Pernah Al-Habib Abdurrahman As-Saggaf, wali besar, dikatakan As-Saggaf karena dari sagfun. Sagfun itu atap, makomnya menutupi semua makom aulia di zamannya. Mari kita dengarkan bagaimana Al-Habib Abdurrahman As-Saggaf yang wali besar berbicara tentang maqam ketika ditanya. Ditanyalah oleh orang sekitarnya, mana lebih afdal, Faqihil Muqaddam atau Syekh Abdul Qadir Jilani, seperti yang ditanyakan oleh penanya. Kita dengarkan jawaban wali besar. Bagaimana jawaban beliau? Apa beliau mengatakan Faqih Muqaddam lebih afdal, Syekh Abdul Qadir Jilani lebih afdal? Tentang maqam, adab diserahkan sama Allah, enggak bicara maqam. Tapi beliau berbicara bukan tentang maqam. Syekh Abdul Qadir Jilani ashhar min al-faqih fi dunya. Syekh Abdul Qadir Jilani lebih masyhur, lebih terkenal daripada Faqih Muqaddam di dunia. Faqih Muqaddam ashhar minal Jilani fil barzah. Tapi Faqih Muqaddam lebih terkenal daripada Syekh Abdul Qadir Jilani di alam barzah. Kalimat lebih terkenal, bukan lebih afdal. Ini adab, ini akhlak. Memang terbukti Syekh Abdul Qadir Jilani terkenal di dunia ini, melebihi Faqih Muqaddam terkenalnya. Maqam wallahu a'lam. Terkenalnya lebih terkenal Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jilani. Di mana-mana manaqib Syekh Abdul Qadir Jilani, tapi manaqib Faqih Muqaddam jarang kita baca. Tapi di barzah kata Abdul Rahman Saggaf, Faqih Muqaddam lebih terkenal daripada Syekh Abdul Qadir Jilani. Nah, sekali lagi pelajaran bagi kita, jangan sekali-kali kita bicara maqam aulia. Husnudzan, husnudzan, selesai. Jangan sekali-kali kita makan ini lebih afdal dari inilah, itu kurang ajar. Tentang Sayyidina Fakhr Wujud Syekh Abu Bakar bin Salim, beliau adalah anak cucu Faqihil Muqaddam Muhammad bin Ali. Nasab Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim, Abu Bakar bin Salim bin Abdullah bin Abdurrahman bin Abdullah bin Abdurrahman As-Saggaf. 6 kakeknya bin Abdurrahman Saggaf, bin Abdurrahman Saggaf bin Muhammad Tawile, terus bin baru Faqihil Muqaddam. Jauh di bawah Faqihil Muqaddam. Dan Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim cucu daripada Faqihil Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi. Jika nasabnya diurut, bersambunglah
kepada Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita cinta kepada semua aulia, takdim kepada semua aulia, menghormati semua aulia, sehingga kita mendapatkan barokah semua aulia. Amin ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan sekarang kita berbicara tentang manaqib ringkas Sayyidina Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi, cerita tentang Habib Abdurrahman As-Saggaf, cerita tentang Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Mudah-mudahan Allah izinkan kita untuk berziarah ke makam beliau. Amin ya rabbal alamin. Zaman Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi, beliau itu kalau pengajian kayak gini biasanya tanya, apa ada bisaroh, ada yang mimpi sesuatu. Nam Syekh, mimpi gini, Masya Allah, itu artinya gini. Satu saat Faqih Muqaddam ini setiap harinya itu membagikan 1 drim kurma. Drimnya oli itu yang besar. Nah, 1 drim itu dibagikan kurma ke masyarakat setiap hari. Jadi 1 tahun 360 drim dibagikan. Ini orang nggak dapat. Ketika pengajian ngomong, ada yang dapat isyarat dari mimpinya. Ini orang angkat tangan, saya Faqih. Kenapa? Saya mimpi Faqih Muqaddam itu kamu sibuk dengan kurma, banyak kurmanya, dari kamu sibuk dengan kurma, ada tamu nggak bisa ditemoni karena kamu sibuk dengan kurma. Kemudian Faqih Muqaddam mukanya merah dan mengatakan, idzan yahtariqinnah, kalau gitu mudah-mudahan seluruh kebunku terbakar. Kenapa? Mimpinya di hari kiamat dia sibuk sama kurma. Faqih Muqaddam mengatakan, ya Allah, kalau memang hartaku menyibukkan aku dari akhirat, maka usahakan sekarang kebakar. Gak selesai majlis kecuali ada tukang kebunnya datang ke Faqih Muqaddam mengatakan bahasanya, Galia Syekh, minta maaf, kebun kita terbakar, ada sesuatu yang konslet. Alhamdulillah. Kemudian yang angkat tangan yang cerita mimpi tadi kaget, maaf saya berbohong, saya cuma kemarin belum dapat kurma. Mungkin dengan saya cerita ini mungkin siapa yang ngata, oh kamu belum dapat, jadi sampean kasih saya, bukan maksud saya untuk apa, kelas. Ini mimpi kamu sudah kamu ceritakan, maka sudah terbakar, nih ambilkan, dikasih. Hari wiridnya beliau itu 100.000 kali membaca zikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu beliau punya perkebunan kurma, kalau panen dikeluarin zakatnya. Kemudian dia keluarkan tuh, zakatnya udah dikeluarkan, terus dia pisahkan 360 zir. Zir itu tuh sekitar 600 kg, 500 atau 600 kg, zakar Syekhana Al-Habib Umar, itu sekitar 600 atau 500 kg. Itu dia pisahkan 360 keranjang besar dengan setengah kuintal, 5 kuintal, hampir setengah ton, 500 atau 600 kg. Itu 360 ditaruh di gudang. Tiap hari dia sedekah satu keranjang besar. Tiap hari. Masya Allah. La ilaha illallah. Walidha kam min a'zam adwiyatil qalb takrir la ilaha illallah. وكثرة لا إله إلا الله. الله يحققنا بحقائقها، وبذلك رأينا ترتيب السلف الصالح للإكثار من لا إله إلا الله، ومنهم من وصل ورده منها إلى 100,000 في كل يوم كسيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي، فورد من لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم في كل يوم 100,000. ومنهم من ورد منها في اليوم 70,000 كشيخنا الحبيب جعفر بن أحمد العيدروس عليه رحمة الله. ومنهم من يأتي منها ب25,000 كسيدنا الحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر، ويقولونها مع الإدراك الواسع من معانيها بما لا يتناوله القول.
ويزدادون تحققا بحقائقها كلما كرروها وقالوها لا إله إلا الله. وجاء أن الصديق سيدنا أبا بكر رضي الله عنه كان يخلط بها قوله، وكلما سكت أو استمع قليلا إلى أحد أو تكلم بكلام قليلا وقف فقال لا إله إلا الله. ففيها العلاج النافع والدواء الشافي لعلل القلوب وأمراضها، ولكن إذا قيلت مع استحضار معناها لا إله إلا الله، ويبدأ المعنى بلا معبود إلا الله، لا معبود بحق، ويرقى المعنى فيها إلى لا مقصود إلا الله، ويتسع المعنى لمن تحقق بذلك إلى لا موجود إلا الله، أي لا موجود بذاته، كل موجود سوى فبإيجاده حادث ووجوده محدد، وإذا شاء أن يفنيه أفنى، لكن موجود بذاته الواجب الوجود وحده. فإذا رسخ ذلك في القلب اتسع المعنى إلى إله إلا الله، فصار لا مشهود إلا الله، يصير صاحب هذا القلب لا مشهود له إلا الله. كما أنه إذا طلعت عليك شمس لم يكن لعينك مشهود من نور شمعة ولا سراج صغير ولا نحوها في سطوع أنوار الشمس إلا الشمس. لا إله إلا الله. وقال بعضهم أكثر من لا إله إلا الله وأكثر من لا إله إلا الله وأكثر من لا إله إلا الله حتى تصير كلك لا إله إلا الله. ولما سال دم بعض خواص أهلها انكتب الدم لا إله إلا الله، انكتب الدم على الأرض لا إله إلا الله، فهي تجري في عروقهم ودمائهم ولحومهم. اللهم حققنا بحقائقها ومكسرها والمنتبه منها والمتعلق بها والمتطلع إلى حقائقها يموت عليها. ومن مات عليها كان مآله الجنة، ومن ختم له بقولها فكانت آخر أقواله دخل الجنة مع السابقين. Apa yang diajarkan oleh Al-Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi, beliau apabila akan membaca doanya di tengah malam sepi, tak ada orang sama sekali, masuk ke atas tempat yang gersang, duduk sendiri dia, keluar dari rumahnya di tengah malam, tidak tahu dia kalau di belakang dia ada anak beliau yang mengikuti sampai ke tempat dia munajat kepada Allah. Setelah dia membacakan doa Al-Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi, maka daun-daun, pasir, batu pada ikut bersuara seperti apa yang dibacakan oleh Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi, sampai tidak sadarkan diri anaknya mendengarkan suara yang gemuruh. Semua yang ada di sekitarnya bersuara, daun, batu, pasir, gunung, semua ikut membaca. Di antaranya doanya, Allahumma anqulna wal muslimin, ya Allah pindahkanlah orang-orang muslimin minasyaqawah ila sa'adah, dari tempat yang jelek ke tempat yang baik, wa minan nari ila jannah, wa minal azabi ila rahmah, wa minaz zunubi ila al-maghfirah, wa minal isaati ila al-ihsan, wa minal khawfi ila al-aman,
ومن الفقر إلى الغنى ومن الذل إلى العز ومن الإهانة إلى الكرامة ومن الضيق إلى السعة ومن الشر إلى الخير ومن الأسر إلى اليسر ومن الإدبار إلى الإقبال ومن السقم إلى الصحة ومن السخط إلى الرضا ومن الغفلة إلى الإبادة ومن الخذلان إلى التوفيق ومن البدعة إلى السنة ومن الجور إلى العدل. اللهم أعنا على ديننا بالدنيا وعلى الدنيا بالتقوى وعلى التقوى بالعمل وعلى العمل بالتوفيق وعلى جميع ذلك بلطفك المفضي إلى رضاك المنهي إلى جنتك المصحوب، ذلك بالنظر إلى وجهك الكريم. يا الله يا الله يا الله يا رباه يا رباه يا رباه يا غوثاه يا غوثاه يا غوثاه يا أكرم الأكرمين يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا المواهب الإضام. أستغفر الله العظيم. اللهم إنا أسألك التوفيق لمحبك من الأعمال وصدق التوكل عليك وحسن الظن بك يا رب والغنية عمن سواك. إلهي يا لطيف يا رزاق يا ودود يا قوي يا متين. أسألك تألها بك واستغراقا فيك ولطفا شاملا من لدنك ورزقا واسعا هنيئا مريئا وسنا طويلا وعملا صالحا في الإيمان واليقين وملازمة في الحق والدين وعزا وشرفا يبقى ويتعبد لا يشوبه تكبر ولا عتو ولا فساد إنك سميع قريب. اللهم احينا على الإسلام والسنة وأمتنا على الإيمان والتوبة. اللهم بحق محمد صلى الله عليه وآله وسلم وأنت محمود يا رب. اللهم بحق علي وأنت أعلى يا رب. اللهم بحق فاطمة وأنت فاطر السماوات والأرض يا رب. اللهم بحق الحسن والحسين وأنت محسن يا رب. اللهم بحق شيخ عبد القادر جيلاني وأنت معبود على كل شيء قدير وبالإجابة كل داء جدير. اللهم بحق جبريل يا الله dengan hak malaikatul Jibril wa anta jabiril qulubi munkasirah, engkaulah yang maha penyambung seluruh keretakan hati hambanya, antara anak dengan orang tuanya, antara saudara dengan tetangganya, antara murid dengan gurunya. Allahumma bihaqqi Jibril wa anta jabiril qulubi munkasirah, engkaulah yang maha penyatu keretakan hamba-hambanya ini akan menjadikan kedamaian dunia dan akhirat. Bil gabul wa tamami kulisul barakatir rasul syai'un lahumul fatihah.